Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongo lanyu o dina la tete muna na mudimusangi. Amen. O nyola joela sula bunu bwa wenge di mala o langa o kalata Roma bepasi belonde domu mwemba dibua nde na di malangamo e sele biso di longe mwenge domu na minei na leya te ikola leme. Na leya te ikola leme na lokoli lami dumbu ke na longi na ngudi nyese na mulema esi besu osesalo balamlamo osesalo balamlamo oniola bwa na kusino oniola bwa na kusino. E bwamtone bwamtone tete o kasa Kristo na biamo bwamtone bwamtone o nyungume na jene bebolo bao o nyola su esele na obonu bwa wenge diwele bobele eyalao okenge ngao odinala tete muna na mdimusango. Amen. Na Roma bepasi belonde domu mwemba dibua oten etila bena ye tena omapusele na mudumbu na Yesu ende sango nde odube pe o mulema mongo na loba apumbwele mo okwedi omende o jongisabe. Amen. Aba ndolo o Yesu munu mwemba mu makwale ande jongisabe nde mu malea biso ningea na o wele o jongisabe e mapulana o pusele Kristo kasango nde ombasani dimwanika e mapulana o dube o mulema mongo na apumbo ete sango ke asiben bwam na kwedi pumbwa lao di malea sona akomele kwedi bona tete na bona yeye pusele la Yesu le mwenya jita o nyola mudubedi ebanja Kristo nde ebe bokedi ba dube lasu mbadi pe di mapusele nomo e ma wele o leye biso mbadi di dube nomo nde di bejangwa na epenye na pusele di titi ngedi po onyola ngedi yese onyola nika nde pusele lasu di matimbisele nomo penya di ma pasele no petemo na di wele osikime o milema masu mbadi di mapusele no na nje na di mapusele no o pusele lasu la Yesu Kristo ye tena di mapusele mo na mbale ke ye ke itenge lungela su mbonga su di mabola no onyolao nde na nje di menga ne no di dube ba mende nde be kopsan na be biala momene tete abe biso abe biso na di biye ojali ya biala di mapusele no oboso bwa tonjande o nyola nja na nje Yesu eno o dinala tete muna na mudi musangi nde di ma pasele no ben biala momene esele na eyalao esikime omota sunya tete abola biso epolo opusele mo o dinala Kristo Yesu sango. Amen. Etenge ntete na okusane biso masoma muyao mongo musibe ndimene o matimbisele mo penya idibate o maliele biso bwa mbongo Masɔsumɛ owa na wesele na yene yala esikimɛ o moto asunya tete na dibiye opusele Kristo dibiye olangwa nja eno dibiye olangwa nja eno na biso bola mpe biso na diboleni kaponda ese tete masɔsumɛ owa o nyola babowedi o nyola bato babebowa o nyola mikusa na bana banyuwe na masɔsumɛ wa tete o nyola mbia mwasu mpe nyongi osɔsumɛ owa o nyola mundi mwasu na ekombwasu wanyena nubi midio na bebe na ponda ye na djeno o tombise koma ndedango o Kristo Yesu nya bundia na mabele owa o nyola mwemba mongo pete pete ate ate wa mboke mwemba longwele mwemba mongo nde obolena mubende mwemba mwa babena bamapusele wa babena basi mabwe bongo opusele wa babena bamapusele nde wa o mbale tatan na tena o bundea onala Yesu Kristo nde dimakwaneno owa na bolala wa masuma. Amen.